watching me on YouTube? Good. I'd like to play a game with you. Up until now, you've just sat there as a voyeur watching other people in their videos without care about who that person is. Hola, hola, ¿cómo están? Mi nombre es Matías, soy el Puerco y hoy les voy a enseñar algo nuevo. A ver qué tenemos por acá. Bueno, hoy les voy a enseñar cómo hacer sonidos en la PC, cómo configurar los sonidos en la computadora. Así que arrancamos de la siguiente manera. Vamos a poner stop a la música. Bueno, le voy a dar un ejemplo por acá. Abrimos una carpeta y algo así, ¿ve? Hace el ruidito de cargar un arma. Por ejemplo, maximizamos. Hace otro ruidito. Minimizamos. Y dispara. Bueno, se los voy a pasar a enseñar. Primero necesitan como principal el Audacity 1.3 beta, que es para trabajar con los sonidos, con la música, con el audio, con todo. Así que les voy a mostrar cómo se hace. Abrimos el programita. Bueno, una vez abierto el programa, lo vamos a maximizar. A ver acá. Bueno, ponemos un archivo ponemos abrir. Y acá elegimos lo que vamos a querer poner. A ver, vamos a buscar música. Ponemos biblioteca, ponemos música. Acá música, acá cosas de Lares, cosas que bajás de Lares. A ver, por ejemplo, no sé, cualquier cosa. A ver, vamos a poner grillos, a ver. Abrimos. Traspasa, a ver. Bueno, ahí están los grillitos, ¿no? Bueno, tocamos stop. Vamos a elegir una parte. Y... no, vamos a seleccionar la parte que vamos a usar. La dejamos libre. A la otra, a la que no vamos a usar, la seleccionamos, la cortamos. Bueno, una vez seleccionada y cortada, vamos a archivo. Ponemos exportar. Ponemos guardar. Que lo guarden WAV corta. Eso es muy importante, que es el formato de sonido para el sistema, vendría a ser para la PC, ¿no? Lo guardamos, ponemos aceptar, aceptar y bueno, cerramos esto que ya no sirve. Bueno, una vez cortado la música o el sonido o las voces o algo que le guste, vamos a inicio, papel de control. En papel de control ponemos acá hardware y sonidos. Vamos a sonidos. Y acá también a sonidos. Acá están todos los sonidos que hace la máquina. Por ejemplo, cuando abrimos un programa. Por ejemplo, cuando conectamos un dispositivo. Cuando minimizamos. Cuando hay errores. Bueno, vamos a la primera, que es la que más usamos, que es iniciar navegación. Yo acá tengo el del arma cargando, por ejemplo, a ver. Ahí está. Bueno, acá ponemos examinar. Agarramos el sonido que elaboramos, vendría a ser el del grillo. Estaba por acá. Ahí está. Ponemos abrir. Lo probamos. Lo aplicamos y lo aceptamos. Una vez y ya está. Cerramos y ya está. Ahora, por ejemplo, abrimos. Apretamos acá. Y ahí se escucha el ruido del grillo. Vamos a minimizar. Bueno, ahora si ustedes quieren soniditos de algún videíto, alguna voz o algún grito, o por ejemplo alguna risa, vamos al buscador de YouTube, ponemos risas y tocamos enter a ver los videos que van a aparecer. No, mira, acá tenemos una carcajada de bebé, a ver cómo se escucha. A ver que cargue un poquito el video. A ver cuándo va a arrancar, a ver. Bueno, ahí está el bebé riéndose.
Pónganle que ustedes quieren ese sonido, ¿no? Como que haga cuando minimicen o cierren la ventana. Bueno, vamos acá al portal, ponemos copiar, abrimos otro enlace, otra ventanita, y acá borramos Google, ponemos flbto.com, borramos AR porque ahí está legal. Una vez que estamos en esta página, acá en esta ventanita hacemos clic derecho y pegamos el link. Acá ponemos aceptar, ponemos Nets, y acá dice Plaza de Guay, aguante unos segundos, a ver, y lo va a empezar a descargar. A ver, una vez que lo descarga, está bajando el audio del videito. Bueno, una vez bajado el videito ahí, el audio del videito, se lo va a tirar en qué formato lo quieren. Acá por defecto lo pone en MP3, ponemos Nets, lo transforma, a ver, convirtiendo dice ahí, vamos a ver, listo, ya está, nos vamos abajo y acá dice descarga directa, ponemos guardar archivo, aceptamos, lo empieza a descargar a su máquina. Y bueno, ya podemos salir de internet, cerramos y quedan 25 segundos para que descargue el audio. Lo baja en MP3 como se lo reitero. A ver, igual lo pueden bajar en el archivo que ustedes quieran, ¿no? Pero bueno, ahí está, ahí lo descargó también. Y vamos a lo siguiente. De nuevo, cerramos acá, limpiamos lista, cerramos, volvemos a entrar en la Audacity. Bueno, una vez que estamos adentro del Audacity, ponemos archivo. Bueno, esperemos un cachito que se me vaya el oyentoque de acá de la pantallita. Vamos a archivos, ponemos abrir, buscamos donde descargó el audio del video, ponemos descarga, que me lo tira ahí, acá está, ponemos abrir. Una vez que está abierto lo escuchamos. Y ustedes eligen la parte que quieren, la parte que más les gusta. Bueno, pongámosle que esa parte le gustó. Cortamos acá. La otra parte también la cortamos. Ponemos una prueba para ver cómo quedó. La risita del bebé. Entonces ponemos exportar. Ponemos guardar. Ponemos aceptar. Ponemos aceptar, cerramos el Audacity, que ya no lo vamos a usar, y nos vamos al de nuevo papel de control, hardware y sonidos. Nos vamos a sonido, nos vamos a sonidos, y acá buscamos en minimizar, cerrar ventana, donde ustedes lo quieran ubicar, ¿no? Yo voy a poner acá minimizar. Les muestro el que tenía yo, el del disparo. Examinamos y buscamos dónde lo guardamos. En música, y acá está, mira, el audio del chico. Ponemos abrir, lo probamos. Y bueno, ponemos aplicar, ponemos aceptar. Y ahora sí, ya está. Una vez que minimicemos. Bueno, espero que le haya servido. Soy el Puerco y deje sus críticas. Espero que le haya gustado y nos vemos en el próximo tutorial.